5 2016, dipapande do ahu sataon praktek, jadi sering do ahu sian Muara tu Bakkara on. Bahwa ompunta Pamuharaja i ma sipartangiang. Jala yakin do ahu, siapa yang memugar dan membangun tugu itu bukan hanya membuat tangan Pamuharaja menengadah ke atas. Tapi itu suatu bukti dan kesaksian bahwa ompunta Pamuharaja adalah orang yang tekun dan setia berdoa. Jadi, molo ndang dao tubu sian bonana, i do tahe? Molo dao, dialap hurja, i do. Jadi yakin ahu sude pomparan ni Pamuharaja, manang di dia pe di sadok portibi on, adalah orang-orang yang berdoa, sipartangiang. Amin. Amin. I do, pos do waktu disi. Jadi taingoti tugu ni ompunta i selalu menengadah. Jala ingot hamu angka amang inang, ketika tangan kita menengadah ke atas, di situlah Tuhan Yesus mengulurkan tangannya, mengangkat tangan kita dari lumpur apa pun, dari situasi apa pun, akan mengangkat kita menjadi orang yang merdeka, menjadi orang yang bebas, bahkan menjadi orang yang terberkati. Amin. Amin. Di portibi on pomparan ni Manullang Pamuharaja yang telah dipangkulingi tondi. Tondi Parbadia do mamangkulingi hita asa tapatupa ulaon sadari on di bona pasogit di Bakkara on. Di bagasan hasadaon masihaholongan. Ala ni hinaarga ni ulaon on, ndada holan di pomparan ni Manullang Pamuharaja, tetapi di hadapan Allah ini tak terhingga, sangat mahal, bahkan tidak ada bisa diukur dengan angka. Tapi ini sungguh bernilai di hadapan Tuhan. Inang, adong dua latar belakang di pestanta on, manang partangianganta on. Na parjolo, panandaon tu Debata. Kita mengenal siapa Allah. Allah itu adalah sumber berkat, sumber karunia, bahkan yang memberikan hagabeon, hamoraon, hasangapon, bahkan hanaekan ni angka pangkat, jabatan, ganjang ni umur dohot angka na asing. Kita mengenal itu. Nangkin tu tugu ni ompu i, ndang na gabe mangido sian ibana hita, alai na taingot do angka poda ni natuatua, alai anggo silehon pasupasu i do tutu adalah Allah. Alani i ma nangkin tatanda do ise Debata. Masihol pomparan ni Pamuharaja na adong di portibi on, asa lam meningkat angka pasupasu naung tajalo, sehingga marsada ni roha hita martangiang mangido tu asi ni roha ni Debata, asa dapot na jinalahan, jumpang na niluluan di tongatonga ni pomparan Pamuharaja na adong di portibi on. Amang inang, nunga didok hata ni Tuhanta di Matius 18 ayat 19, 20. Jika ada dua orang daripadamu di dunia ini sepakat. Sepakat do meminta. Jadi ingkon mardos ni roha do mangido. Oman mansai ringkot do parjolo ingoton. Mardos ni roha, marsada ni roha di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah persekutuan, marsada ni roha. Sada roha dohot pikiran. Sada ateate dohot busubusu, marsada ni roha, sada ma jo. I do asa rambu. Molo didok martangiang, sian hata tangi. Tangi, dengar. Ise do sibegeonta angka amang inang? Molo martangiang hita, ise do na tabege? Hata ni Tuhan i, mauliate. Tangiang olo do dipingkiri jolma itu adalah monolog. Komunikasi satu arah. Sebenarnya doa adalah dialog, komunikasi dua arah antara Tuhan dengan umat manusia. Tuhan menjadi tujuan doa dan manusia sebagai pendoa. Walaupun dalam hal itu tangi, tangiang, dengarkan, dengar-dengaran, kita dengar-dengaran dengan Tuhan. Alani do, parjolo do hita manangihon hata ni Debata. Doa, dengarkan omongan Allah. Amin. Amin. Itu dia. Ingkon parjolo do iba tumangihon hata ni Debata. Baru tangihonon ni Debata ma tangiangta, doa. Tuhan, doa, dengarkan omongan aku. I ma dohononta. Dung tatangihon Debata, tangihononna ma hita. Unang holan hita tong ditangihon da. Alai ingkon parjolo do Debata tangihononta. I do didok Matius 6 ayat 33. Jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dung i. Boha, naeng tamba do ondeng di hita? Naeng tamba do ondeng di hita? Naeng tamba do angka amang inang? Aha siulaonta? Jumolo tangihon hamu hata ni Debata dohot lului hamu harajaon ni Debata dohot. Rom 14 ayat 6, aha do harajaon ni Debata? Ise na boto? Kerajaan Allah apa? Ahu dokkon ayat itu, buka hamu handphone-muna i. Songon i do pomparan panulang pemuda cocok. Tatok do maju, trek. Ayat di pandita inna. Ndang ho dialami. Aha do nangkin? Ingot dope? Rom 14 ayat 6 i. Kerajaan Allah bukan soal makanan, minuman, tetapi soal apa? Salah satu. Kerajaan Allah bukan soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, sukacita dan damai. I do tutu. Molo adong di hita i di tonga-tonga ni ngolunta, di hita na samarga dohot tu angka tetanggata, pos rohamu, kita pasti diberkati. Amin. I do da. Angka amang inang, kita berdoa sekarang, tangiang. Bagaimana kita berdoa supaya kita memperoleh apa yang kita harapkan melalui pertangiangan ini? Didok Matius 21 ayat 22, kita berdoa, kita harus percaya tentang apa yang kita doakan. Kita berdoa harus kita percaya bahwa Tuhan mendengarkan dan mengabulkan doa kita. Unang martangiang songon hasomalan. Ate. Martangiang ma hita inna. Tuhan, pasu-pasu ma sipanganon on. Amin. Bahkan tebak baniak manuk halak i, ro anakna, "Pak, jangan Bapak berdoa ya." "Kenapa?" "Mama ajalah berdoa, karena Mama doanya pendek." Ala boha, ala nga ma? Holan martangiang di pesta, pasu-pasu Tuhan sipanganon on, amin ningon, tor mengkel do ruas on. Alani aha do? Tangiang na male. Angka amang inang, doa pertama imani dulu. Tuhan, imani yang kamu sampaikan, yang kamu doakan. Haporseaon i do. Heber 11 ayat 1. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang tidak kita lihat dan bukti dari segala sesuatu yang kita harapkan. I do, aha na tahirim, ingkon tahaporseai, kita yakini Tuhan dapat melakukan itu. Tuhan sanggup melakukan itu. Lukas 1 ayat 37. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Alani molo songon on ma pomparan ni Pamuha Raja, nunga godang angka kenaikan-kenaikan na tajalo. Alai martamba berlimpah ruah itu ke depan akan diberikan Tuhan. Kita harus yakin bahwa tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Amin. I do, ingkon porsea da angka amang da. Nang pe di Dolok Sanggul hutanta di Bakkara on, di Muara, di dia muse tahe, di desa na ualu da. Ingkon porsea do hita. Unang pola diporsea-porsea. Ate, di rohanta on ingkon porsea, beriman. I do angka amang inang. Na paduahon, ketika kita berdoa hidup kudus. Hurenungkan songon on. Yesaya 59 ayat 1 sahat tu 2. Dung adong pangkataion na songon on, bahenon ni Manullang ma partangiangan pamuha raja i. Kenapa Tuhan, kerinduan kami selama ini tidak Tuhan jawab? Kami harus berkumpul bersama berdoa. Itu satu momen yang sangat penting, yang sangat baik. Tetapi kami yakin dengan itu nanti Tuhan akan tingkatkan berkat. I ma tu pikiranku. Alai ro ma ayat on. Yesaya 59 ayat 1 sahat tu 2 didok, bukan kurang panjang tangan Tuhan untuk memberkati engkau, tetapi dosamu yang menghalangi. Sotung on do na songgot tu hami Tuhan na rohangku. Ini Bapak Ibu Saudara, perlu kita renungkan. Alani i, anggo Manullang pamuha raja, di mana pun dia berada, adalah hidup kudus badia. I do tahe? I do tahe, amang inang? Hidup kudus badia. Adong omak ni si Badia? Adong do? Ndang adong. Ompung ni si Badia? Oke, sai tubu ma annon anak dohot boru, ibaen ma goarna si Badia. Ingkon badia. Aduh, itu dia. Amang inang, bagaimana kita sekarang meninggalkan segala bentuk yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Itu dia. Segala bentuk yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Na patoluhon, bagaimana kita berdoa dari hati. Berdoa itu bukan mulut, bukan pikiran. Yang berdoa adalah hati. Ya, bisa saja lebih baik doa seorang yang bisu, yang sumbing, santabi, daripada seorang yang normal. Alani doa itu bukan mulut, bukan verbal, bukan dari pikiran, tetapi dari hati. Karena kampanye udah hanura do. Hati itu yang penting. Amang inang da, head to head, hati to hati. Alani do molo martelepon amanta, "Ma, di mana?" "Di hatimu, Pa." Anggo i luar biasa beda. "Di mana kamu belanja?" Biasa-biasa itu. Alai anggo bapak, anggo angka na nialap ni Manullang pamuha raja dohot angka boruna molo ditelepon, "Pa, di mana?" "Di hatimu, Ma." Anggo i tarsonang do. So haribu-ribuan. Mantap nih. Jadi berdoa itu adalah dari hati. Ate. Molo martangiang amanta i, tor dokkon inang, amen inang. Ia roham do i. Berdoa adalah dari hati. Tapi kita heo. Annon ma lelengku, annon ma sian tau. Tong do takut da. Amang inang, jala na martangiang i didok, opat Jakobus 5 ayat 16, harus tekun. Marhagogos situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Harus tekun, jugul martangiang. Yakin do au ndang adong pomparan ni pamuha raja jolma na jugul. Jolma na burju do. Adong na jogal. Adong na jogal lagi. Apalagi marboru pamuha raja burju-burju do da. I do tahe. I do. Alai boruna pe hormat do. Pataridahon hamu ma angka boru i. Martudu jo angka boru. Oke. Dia do na gumodang do. Boru, hela, martudu jo. Patudu hamu ma angka burjuonmuna i. Ate, mauliate ma di hamu. Tekun da. Secara kontinu, secara terus menerus, situasi apa pun. Ate. Molo bereng hamu songon na didok ni Sitiba Laut i. Dilele biang dakdanak. Tor hundul dakdanak i. "Tuhan, berkati makanan ini," ninna. Tor so panangka i. I do, songon i do. Apa pun situasinya, apa pun yang terjadi, doakan kepada Tuhan, sampaikan kepada Tuhan. Tuhan pasti menjawab dan memberikan yang terbaik. Amin. I do da. Alai unang lewat inanta, buat pasu-pasu panganon on. Kudu muruk. Jugul, da. Amang inang do 12, 12 i do didok. Marbengket ni roha hamu da. Mangkirim. Jugulok hamu tangiang. Baru na mangihut ma didok. Boha do hita martangiang serep roha. Hata ni na tua-tua do. Ingkon di toru do tangan na mangihut. Ketika kita meminta, mari kita semakin merendahkan hati. Adong do ilustrasi ni dongan songon on. Cerita ibana. Adong anduhurna. Cerita ibana. Utangku anduhur i puang. Mangangkat tu mobil Avanza. Warna pe Avanza, pala-palana asa nang sega. Gitu kan? Jadi, sian Avanza on, laho ibana tu Fortuner. I do tong. Alana ingkon Fortuner do, sehat do, kuat do inna. Laho tusi hutangkup. Ndang boi. Laho tu Pajero. Ah, Pajero, perwakilan Jesus ro. Kan i do. Ujungna, utangkup sian Pajero, ndang boi. Laho ibana tu Lamborghini. Ujungna ibana ma, ah, nga laho tu Lamborghini. Tapi paboahon, artana tong adong di ibana do. Hape iba lereng pe so adong. Na naeng dohononku sian hamu angka inang, rendah hati. Jojor do hudokkon di jamita songon on. Kenapa lebih banyak air laut daripada air danau? Kenapa lebih banyak air laut daripada air sungai? Ala di toru do laut. Gumodang ma di ibana. I do tong. Molo di ginjang do laut, otik do disi. Tapi ketika kita semakin rendah hati, semakin rendah hati, rendah hati, Tuhan akan berikan kepada kita berlipat, berlimpah ruah berkat dan karunia kepada pomparan Pamuha Raja di sandok portibi on. Mari kita semakin rendah hati, tapaserep rohanta. Nah, manang songon dia pe predikat sosial, tapi bagaimana kita menjadi paserep roha. Jakobus 4 ayat 10 didok, paserep hamu ma rohamuna maradophon Tuhan i, dung i patimboonna ma. Orang yang merendahkan hati tidak akan pernah direndahkan. Orang yang merendahkan hati tidak pernah dianggap rendah, tapi justru marsangap bereng Kristus. Dia Tuhan, Dia Allah, sesuai dengan Filipi 2. Dia datang menjadi manusia, bahkan merendahkan hati menjadi hatoban. Ini luar biasa, lebih rendah daripada manusia. Manusia yang paling rendah, hatoban. Tetapi di Filipi 2 itu dikatakan, semua yang punya mulut akan mengaku Yesus Tuhan. Semua yang punya lutut akan bertekuk menyembah Tuhan. Yesus adalah Tuhan. Disi ma kuncina, hamu angka inang. Nah, ingkon serep. Alani do paku ni serep i sai tu toru do i. Ndang hea buti. Sai tu toru do i buti. Molo buti, tong marpis, pis, toru i. Nah, i do i. Asa di aha, asa mura kaluar kopi dok tesi da. Hutau yang kumau toru i na. Alani pos roha hamu angka inang. Molo lam serep hita, lam godang ma pasupasu, lam denggan ma bere ni Debata, pomparan ni Pamuha Raja di tongatonga ni pangaluan. Na mangihut ma prinsip doa, didok do, ora et labora. Bekerja dan berdoa. Unang didokkon satonga ni tangiang do ulaon, memang tingkos do i. Holan martangiang, nga sae be i. Hidungna ma i, sedia ro. Unang songon angka Kristen balaut i. Memang lam manuk imana, dibuka pintu. Tuhan, mau makan ayam aku tu, mau makan jagal aku. Dibaen boras. Tapi tor ro masuk manuk di situ, itu jabuna. Ditutup. Tuhan, terima kasih kamu kasih ayam. Langsung dia to. Ora et, tangiangkon na niulahonmu, ulahon na tangiangkonmu, itu ora et labora. Tutuhi ma, sai dibukaon, lului ma. Ada sadang tidak sejalan dia. Apa yang kita tanam di situlah benih pengharapan kita. Itu yang akan diberkati Tuhan. I do. Naeng dokter au inna sai modom. Naeng polisi au inna sai modom. Naeng tentara au sai modom. Ba sintua pe ndang boi. Ndang i? Boi da. Raja Padoha do boi. Anggo Pamuhara ndang boi. Jala ndang adong Pamuhara na songon i. Ndang adong kan? Pamuhara adalah ora et labora. Amin. I do. Mauliate ma di Tuhanta. Itu prinsip dua. Ora et labora. Amang inang, sada luar biasa, songon on. Setelah saya renungkan, dan ini sudah lama saya renungkan, bahkan ketika saya berada melayani di tempat minoritas. Adong ayat na masa yang luar biasa, dan saya yakin ini sangat relevan dengan kita. Di cita-cita dohot di pengharapanta. Didok dison, ketika engkau setia kepada janjimu, maka Tuhan akan membuat engkau terpuji, ternama, dan terhormat di atas segala bangsa. On ma na taparsinta hamu. Boha do gabe tarpuji hita, gabe puji-pujian tu Debata, gabe tarbarita hita, jala gabe terhormat hita di tonga-tonga ni ngolu on. Alani didok hata ni Debata di 5 Musa, Ulangan 26 ayat 18, 19, ingkon setia hita tu janjinta. Janjinta tu Debata, janjinta tu dirinta, janjinta nang di tonga-tonga ni hurianta. Apa janji kepada anak, apa janji kepada orang tua, apa janji kepada teman, apa janji kepada Tuhan. Unang adong parjanji koling, ala Pamuharaja ndang adong halak koling. Adong do tahe? Anggo na birong adong. Songon ende i, si birong-birong. Pos do roha disi. Amang inang da. I do na talului, i do na taparsinta nuaeng. Bagaimana Tuhan membuat kita menjadi terpuji, termasuk ternama di tonga-tonga ni ngolunta. Molo si ternama Sinambela adong do. Alai ternama Manullang adong tahe? Ndang adong tahe. Mauliate ma, hubereng gareja on da bah. Sim, sim. I do tahe? Sinambela? Gareja ni ise do? Gareja Simanullang do on? Bereng hamu bah pembangunan na i bah. Adi. Aha do na so singkop disi? Godang dope. Antong ala godang dope na so singkop, godang ma na lean hamu. Kan i do. Alana songon on. Kita pasti bersyukur, sebagaimana saya katakan tadi, ompunta Pamuharaja sipartangiang, hita pe nuaeng martangiang pala di jolo di gareja on, Tuhan memberkati, memberkatkan kita, bahkan menerima doa kita di jolo ni gareja on. Amin. Supaya ada bukti nyata aksi sosialta, tanda ni haporseaonta, ingkon adong do otik godang leononta tu gareja on. Asa tongtong gabe sejarah i partangianganta on di gareja on. Molo ndang adong hepengta, rap manumpahi pasti adong. Anggo hepengku do ba dia cukup pe. Ndang adong hepengku. Ai goarna pe pandita, sisalo hamham do. Hamulani ya, ndang i? Hape halak Batak godang do mandok. Holan hamu, hata hamu, mauliate do amang kuria. Ndang boi dohononku. Hape ro sintua i, dijalo pandita do hamulani on. Jala ni angka amang inang, itu keyakinan saya. Ndang. Otik godang, boi ma na tatumpahi pembangunan on. Amang inang, ndang apala godang pe baenonku so gabe godang na protes. Opat tu Matius 26 ayat 39 i ma, isi do kuncina. Didok disi ketika Yesus berdoa, "Tuhan, janganlah kehendakku yang jadi, kehendak-Mu yang jadi." Unang ma ni Tuhan lomo ni rohangku na saut, lomo ni roham ma na saut. Ala diboto Tuhan Jesus do na dumenggan do sangkap ni Debata tu jolma dohot na gabe hasangaponna. I do di hita. Alani i angka amang inang, ingkon di bagasan i do hita mandalani ngolu on. Ketika kita berdoa, ketika kita bekerja dan lain sebagainya, ketika suatu harapan kita tidak terpenuhi, jangan pernah kecewa. Tapi yakini Tuhan pasti memberikan yang terbaik kepada kita semua. Alani i dohononku ma tu hita na tolu nangkin. Pamuha raja. Lengkap do be, tandi. Pamuha raja. Pamuha raja. Na paduahon. Saparjolo. Mulak tu na parjolo. Pamuha raja. Pamuha raja. Pamuha raja. Jalo ombuna ma i marhite partangianganta di bagasan tingki on. Ai tongtong do herbang tangan ni Debata laho mamasumasu hamu di bagasan Jesus Kristus. Marsangap martua, lam maju ma pamuha raja dohot sude pomparanna na adong di portibi on. Sadari on marsogot ro di saleleng ni lelengna. Ala adong do Debata mamasumasu dohot mandongani hita. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Debata, mauliate hupasahat hami tu Ho. Dilehon Ho partingkian na mansai uli di hami marpungu pomparan ni Manullang Pamuha Raja saportibi on di inganan on. Martangiang tu adopanmu na badia. Nang pe so sude hami boi pungu dison, Ho do na mangaramoti dohot na mamasumasu nasida. Dohot hami na pungu dison. Sungguli roha ni angka dongannami na so boi ro tu inganan on, asa dohot nasida rap martangiang dohot hami sadari on. Sada ari na marsejarah di hami naung pinatupam marhite angka panitia koordinator wilayah dohot saluhutna na manghobasi ulaon on. Ale Tuhan, diboto Ho do siala ni ulaon on. Pos rohanami di partangiangannami di tingki on. Baen ma baen hasangapon di adopanmu, pamujionnami di Ho. Dohot dalanmu patulushon angka na nihasiholhon ni rohanami. Dapot di hami Tuhan hasadaon, dapot di hami Tuhan na masiaminaminan, masiurupan, masihaholongan. Dapot ma di hami Tuhan hamajuon tamba ni angka hagabeon. Hagabeon di anak, hagabeon di boru. Angka na pistar, na bisuk, na marhabiaran tu Ho. Jala na mangoloi angka natoras. Jala angka parpangkat partitel. Jala na gabe pasupasu di tongatonga ni parngoluon on. Dapot ma nang angka hamoraon marhite torop ni angka pomparan, gabe ni angka na niula di angka partigatigaon, hanaekan ni pangkat dohot angka jabatan, sinur ni angka na pinahan, gabe ni angka na niula dohot angka parbue na uli na denggan, lehononmu tu pomparan ni Manullang Pamuha Raja di sandok portibi on. Dapot ma nang angka hagabeon, gabe hami di angka na niulanami dohot saluhutna, dohot di sude tahe na pinarsinta ni rohanami, jala martambatamba bilangan ni angka na porsea. Tuhan Debata, tatap ma hami sian banua ginjang, usehon pasupasu dohot asi ni roham, asa jumpang na jinalahannami, dapot na niluluannami di tongatonga ni ngolu, di tongatonga ni keluarga, dohot di ganup tahe angka na pinarhamaol ni rohanami di tongatonga ni ngolu on. Ale Tuhan, Ho ma na mangalehon dame na sumurung di hami saluhutna, di hadirionnami, di keluarganami, di punguannami, dohot di angka luat di dia pe hami maringanan. Pos rohanami Tuhan, marhitehite harorom, marhitehite pasupasum, lam pasupasuonmu hami, lam tamba pasupasu di hami, mangerbang hami saluhutna. Asa sude pomparan ni Manullang Pamuha Raja di dia pe paringanan, gabe sipartangiang, tarpasupasu, jala lam maju. Mauliate di Ho Tuhan, pasupasu hami saluhutna, asa tongtong hami saurdot jala sahata masiurupan, patupahon na denggan di tongatonga ni ngolunami. Pasupasu nang acaranami sadari on, asa boi mardalan di bagasan dame dohot las ni roha, jala na boi Tuhan pasangaphon Ho dalan ni pasupasu di hami. Urasi hami Tuhan sian angka dosa pangalusion nami, asa tung tama hami di adopanMu. On ma tangiang pamujion nami tu Ho, marhite AnakMu Jesus Kristus, jalo ma tangiang nami. Amen. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Pelaksana sekretaris, ale nami Amrin Manullang kecelakaan, asa diboan tangiangta, asa sehat-sehat ibana. Na di meja na tonga-tonga. Mandapothon lintong ni huta nangkin, jadi terlambat pelaksana sekretaris. Ala senggoran dohot bot. Alai mauliate ma di Tuhanta ala hipas do ibana sahat tu tingki on. Laos songon i ma molo tung adong dope na manuju inganan on, taboan ma tangiangta asa horas-horas, horas na di labonna, horas nang na di pangelana. Alani i di hamu amanami dohot inanami, masuk ma hita tu acara na berikut. Na parjolo nunga tarselesaihon kebaktian. Na paduahon masuk ma tu kata-kata sambutan. Untuk kata sambutan yang pertama sekali, kami daulat, kami panggil, kami undang dengan segala hormat panitia. Tentu dalam hal ini adalah ketua panitia, Bapak Uda Marangkup Manullang, sarjana hukum. Kami persilakan. Ketua panitia umum, ketua pusat. Santabi godang ma di punguan partangiangan bolon Pamuara Raja. Lial-lial na tarapot sian amang pareses. Pamuara Raja. Kurang kompak dope, hape na sai martangiang. Taulangi. Pamuara Raja. Martangiang. Paduahon. Pamuara Raja. Pasu-pasu. Songon na macet. Taulangi. Pamuara Raja. Martangiang. Pamuara Raja. Tarpasu-pasu. Pamuara Raja. Maju. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hamuna saluhutna amanami, inanami, na niihot ni mudan ni ompunta Pamuara Raja. Dung sae peristiwa besar naung taulahon partangiangan. Nangkok pe ahu maringkat. Ala nunga lam sehat, Nunga dapot pasupasu. Di hita ma saluhutna songon i ma. Apalagi khotbah ni amang praeses. Mauliate godang ma di amang praeses. Tatangiangkon ma asa naek menjadi di tingkat na lebih tinggi sian praeses. Aha i di tingkat na lebih tinggi? Ephorus. Saluhutna pe paribanpunta Pamuha Raja na adong di luat portibi on martangiang asa nangkok jabatan ni amang pendeta praeses. Santabi, naeng ro goarna, alai bangkol rohangku. Ala amang tuangku. Alai ndang pola sahat, ndang pola sahat amang tua. Pandita Sampur Manulang. Mauliate amang tua. Nunga tarpasupasu hami. Nunga termotivasi saluhutna pinompar ni ompunta Pamuha Raja. Molo songon di au, di hamuna amanami, inanami, ingkon bahenonta do partangiangan tiap taon. Songon na binahen ni hulahulanta, tanggal 13 Oktober. Molo sepakat do hita tabahen ma 27 Desember. Annon pe taputushon di tingki na marrapot. Alai manambai semangat sian amang praeses ma i. Mauliate ma di hamuna amanami, inanami, tarlumobi ma di hamuna na ro sian luat na dao. Selamat datang di Kota Bakkara, ibu kota Kerajaan Batak. Pusat kerajaan Sisingamangaraja. Piga-piga hali hubaen di WA. Bakkara itu punya sejarah, banyak peninggalan ompunta Sisingamangaraja. Molo sempat hamu amang dohot hamu inang, dalani hamuna. Adong do aek Sipangolu. Porsea hamuna, yakin angka na hurang sehat, apalagi ala ni partangianganta sisongonari, sehat ma hamuna. Toga Manullang anakna tolu. Tuguna tolunsa adong di huta Bakkara. I ma partanda na di Bakkara do tubu Toga Manullang. Tubu di Toga Manullang tolu, baen tong ma hita sementara. Alai molo hita mandokkon ala hita permaisuri, ingkon hita do siangkangan menurut hukum budaya. Annon ma tahatai di tingkat nasional Manullang. Santabi. Adong usip-usip ni bapanta on na so porlu siutarahonon. Ndang porlu. Jadi di hamuna amanami, inanami, asa taboto, tarlumobi di hamuna na so hea sian Bakkara jala na so mamboto silsilah ni Pamuha Raja. Pamuha Raja bapakna Toga Manullang. Tubu i Bakkara Toga Manullang. Pamuha Raja pe tubu i Bakkara di huta Simangolampe. Pamuha Raja anakna opat, juara Toba. Ala ni sompit ni Bakkara on mungkin laho hijrah tu Humbang. Mangaranto nasida. Diboto nasida Bakkara i sompit do, eta ma mangaranto tu Humbang, mungkin hira-hira songon i. Si nomor dua, Raja i Jolma. Adong do di Bakkara on pinompar ni ompunta Raja i Jolma. Jelas do bahwa bona pasogit ni Pamuha Raja adalah Bakkara. Alai mungkin sebagai PR do on. Tarlumobi ma di hamuna pinompar ni ompunami juara Toba dohot bona ni aek. Asa hot songon na tadokkon i non gabe bona pasogitmuna, bona pasogitta huta Bakkara. Naeng ma adong nian tading-tadingan ni ompunta i. On pembahasan, mudah-mudahan dung pertemuan on tabaen punguan Pamuha Raja sedunia. Di hamuna amanami, inanami, pertemuanta sisadari on sejarah di pinompar ni ompunta Pamuha Raja. Anggiat ma songon tangiang ni hulahulanta na tahaposi di halak Batak, tangiang ni hulahula, sambola langit, satonga ulaon. Na diperkuat tangiang ni amang praeses nangkaningan i. Songon na hudosi nangkaningan i, nunga hampir 90% parbue ni tangiang i nunga tajalo. Amin. Anggiat ma holsonta, hahuasonta di hagabeon, hamoraon, hasangapon. tadapot di pudun ni ari. Umbahen i on, mauliate ma di amang praeses. Sai sehat ma amang praeses, ganjang umurmu. Songon na didok hami nangkaningan on, sitasi nami sahali sataon bereng nami do, asa amang praeses berjamita torus. Asa lam togu haporseaon nami. Sai dipasupasu Tuhan ma amang praeses, songon cita-cita nami nangkaningan on na gabe naeng Ephorus ma nian amang praeses. Mauliate ma di hamuna hulahula nami, tulang nami Nababan. Di tangiangmuna nunga tangkas hujalo hami. Gabe hami maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Ala di hahuason nami, hamoraon, hasangapon, hurang tangkas hujalo hami dope sian Tuhan i. Mauliate ma di tangiangmuna naung pinasahatmuna. Annon sian hapatahon di na pasahat ulos hamuna tu hami, gomos dope pangidoan nami asa tangkas tangiangkon hamu hami. Asa na huparsinta hami di hamoraon, di hasangapon na hurang tangkas hujalo hami marhitehon hasadaon ni pinompar ni Pamuha Raja seluruh dunia na mangido tu Tuhan di ulaonta sadari on, lam tangkas ma tong jaloon nami. Anggiat ma angka tulang nami Nababan dipargogoi Tuhan, dilehon Tuhan hahipason dohot ganjang ni umur. Asa anggiat boi dope mangalehon angka poda, mangalehon pasupasu, manangiangkon hami saluhutna pamoruonmuna marga Manullang Pamuha Raja. Mauliate ma tong dohonon nami tu hamuna hulahula nami Pasaribu. Nunga tung tangkas hami gabean maranak dohot marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, tangkas do i non. Di pinompar ni ompung nami Juara Toba. Sai anggiat ma tulang nami hulahula nami Pasaribu di bagasan hahipason, sehat, ganjang ni umur di hamuna. Asa boi angka ulaon nami pamoruonmuna, boi hamuna tongtong di bagasan hahipason juon nami. Songon i ma tong di hulahula nami, tulang nami Lubis. Nangkaningan ma baca manula be sada i do dohot tulang nami Nababan. Nunga gabe hami maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai di hahuason nami sarupa do hami dohot haha nami nangkaningan on. Na mauas dope hami di hamoraon, mauas di hasangapon. Tangiangkon hamu hami tulang. Godang do nunga bereng on na mangulahi marboru Lubis. Au sandiri pe omakku boru Lubis do. Godang do hahaangku tong di Datu Tala na mangulahi. Sai anggiat ma di bagasan hahipason hamuna, ganjang umurmuna, asa anggiat di angka ulaon silas ni roha na naeng ro sidohonon nami, boi hujou hami hamuna di bagasan hahipason dohot las ni roha. Mauliate ma di hamuna. Songon i ma di hamuna hulahula nami Purba. Tongtong hami saluhutna pinompar ni ompu nami Pamuha Raja nunga manjalo pasupasu marhitehon tangiangmuna. Alai tangkas pangidoan nami tu hamuna hulahula nami, tarlumobi hulahula nami Purba, asa lam tangkas tangiangkon hamuna di pinompar ni ompu nami Bona ni Aek. Asa lam tangkas dijalo nasida hagabeon i. Maranak marboru, maranak 17, marboru 18. Asa tu joloan on lam kompak hami, lam sada hami. Di na rap hundul, di na rap jongjong hami. Asi ma roha ni Tuhan di saluhutna hami pinompar ni ompu nami Pamuha Raja, di hamu saluhutna hulahula nami, tangiangkon hamu ma hami. Asa anggiat songon naung niulamuna taon 55, dibaen hamuna ulaon partangiangan bolon, husasihon hami di non, hami saluhutna beremuna. Nunga dijalo hamuna hagabeon, hamoraon, bahkan hasangapon. Molo tabandingkon do hamu sian hami nuaeng pamoruonmuna, tung mansai dao. Umbahen i do hami mangihuthon hamuna, asa anggiat tongtong dapot nami songon naung dijaloonmuna. Asa lam gabe, lam mamora, lam sangap hami pamoruonmuna, beremuna. Pos roha nami di ulaonta sadari on di partangiangan bolon. Jaloon nami ma antong mulai sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Mauliate ma di hamuna amanami, inanami, pinompar ni ompunta Pamuharaja. Las ma rohanta songon na mandok ni amang parese nangkaning, ingkon porsea do hita naung tajalo tangiangta i. Mulai sadari on porsea ma hita naung tajalo parbue ni tangiangta. Hagabeon, hamoraon, hasangapon. Ketertinggalanta sian angka marga-marga na asing. Mari berlomba. Ala nunga dipaborhat hita di bagasan tangiang sadari on. Mauliate ma sian hami panitia. Mandok mauliate tu hamuna saluhutna, tarlumobi di amanami, inanami Korwil, di na mambantu panitia pusat, tarlumobi Korwil Jakarta. Jongjong jo Korwil Jakarta. Sian Korwil Jakarta, sabar opat, biaya pesta sian nasida. Tepuk tangan. Sian dia ma tu joloan ni ari on, lam tamba pasupasu jaloonmuna. Suang songon i do sian Korwil na asing, Korwil Samarinda. Ro do tong nasida. Mauliate nasida. Puji Tuhan. Holan nunga nasida pe. Nga boi tabayangkon, apalagi akhir tahun. Ro do Korwil sian Surabaya, songon nga adong kontak sian Surabaya piga ari na lewat. Alai saluhutna di hamuna amanami Korwil, mauliate ma. Gamang do hami panitia inti, alai alana ndang terpenuhi, manang dao sian target. Alai beberapa hari kemudian, pos roha, puji Tuhan, terpenuhi do kebutuhan-kebutuhan naung direncanahon, boi do tutup dohot denggan. Mauliate ma di hamuna saluhutna Korwil na mendukung panitia besar demi mensukseskan pestanta, pesta bolon partangiangan on. Di hamuna amanami, inanami, hombar tu pengarahan manang jamita ni amang parese nangkaningan i, naung tangkas tabereng kondisi ni gereja on memang ndang dijou badan, dijou tondi. Tangkas do di hamuna amanami, inanami, rencana pertama partangianganta on di jolo ni tugu. Alai ala kondisi cuaca, mulai sian perencanaan bulan 8 sampe tu saminggu na lewat tidak mendukung. Alai puji Tuhan, piga ari terakhir on mendung, cerah, ndang ro udan, puji Tuhan. Umpean i do i gabe di lokasi on hita mambaen partangiangan. Iba na ro nangkaning ndang dijou badan, dijou tondi, gereja on memerlukan songon na tangkas tabereng. Umpean i non sian panitia berdasarkan mufakat singkat nangkaning sian angka dongan, dilean panitia, dilean pinompar ni ompunta Pamuharaja seluruh dunia ma bantuan 5 juta rupiah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Jadi tu songon i pe na boi tarbaen pinompar ni ompunta Pamuharaja seluruh dunia marhitehon panitia. Tapuji ma Tuhan, mudah-mudahan boi membantu dengan cepat pembangunan gereja on. Mauliate ma di hamuna amanami, inanami, suang songon i ma di hamuna boru. Tong do nunga hujalo hami partisipasimuna. Tarlumobi ma di borunami na burju. Molo hami sian Medan, adong do secara khusus dohononnami boru na burju. Ate amang tua penasehat, Marganti Manullang. I ma ibotonami Luminta Manullang, Parstigas Senior Medan. Jongjong jo nasida. Jongjong hami setiap ulaon mulai sian perencanaan sampe pesta, molo na margoar Pamuharaja, pintu terbuka dibaen i tong. Ndang hea manolak. Bahkan ndang holan inganan parrapoton, alai di saluhutna pambahenan. Mauliate ma di Tuhan, sai tu sehatna ma hita, panjang umur, sukses sudena angka usahamuna. Suang songon i angka borunami, asa boi hugori hami sada-sada. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hamuna. Hami sian panitia menyadari do na hurang do godang di pangalahonami, di pambahenannami, tarlumobi di parrapoton na tabaen. Di parrapoton na so hea hita ketemu muka, alai rapat di Zoom, godang hita na selalu adong pertentangan, alai puji Tuhan, terlaksana do denggan pestanta on, ndang adong pola na adong na mambaen sipingkiran manang gabe mambaen hansit ni roha. Mauliate ma di Tuhan, ala ditoroi Tuhanta do hita, diparsahalai ompunta do hita, Pamuharaja. boi denggan taulahon ulaonta on. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami panitia. Eme sinatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas ma hita saluhutna di parorot. Na pola tano-tano nangkin marsiadongan. Balanta padao-dao di Bakkara, di Medan, di seluruh dunia. Tombinta ma marsigomgom. Patah di parbahan, biar di topi di tapian. Tu dia tu na padapotan ma mangalangka. Disi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat na taparsinta. Nunga dialusi Tuhan hahuasaonta di pasu-pasuna. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate ma, horas ma jala gabe. Horas, mauliate ma di Ketua Umum Panitia Amanguda Marangkup Manullang Sarjana Hukum naung mangalehon hatorangan ulaon ni nasida na saleleng on sahat tu tingki on. Sekali lagi, tepuk tangan untuk panitia. Tepuk tangan. Jadi molo adong pe pasintak patebur nuaeng tertik acara on, sebenarna jolo dijahahon hian do sesuai dohot adat. Alai hujahahon ma jolo, kebaktian nunga selesai, kata sambutan sian panitia pusat nunga selesai. Alai acara annon na mangihut. Mandok hata ma annon muse sian pangaranto. Mandok kata sambutan ma muse sian pemerintah kabupaten dohot pemerintah kecamatan, pemerintah desa se-Bakti Raja, sekalian jongjong ma nasida di jolo on. Baru acara nomor tolu, sejarah singkat ni tugu. Sebenarna on nga taboto be, nung tapugar on na taon 97 do rate, nunga tapestahon. Jadi hujahahon ma jolo torus asa taboto annon acaranta di dia. Dung singkop annon sejarah tugu, baru marende hita lagu Pamuharaja, lagu mars. Acara nomor opat, masuk ma hita annon tu acara budaya adat, pasahat parbue santi, santi madingin, santi matogu, horas tondi madingin, ojak tondi matogu, di hita pomparan ni ompunta Pamuharaja Simanullang na di liat portibi on. Pasahatonta tu pande pargonsinta. Acara nomor lima, manortor ma hasuhuton. Sude ma hita pomparan ni Pamuharaja na di liat portibi on, sahali manortor dohot borunta, ala mamangke ma hita di partingkian ate angka amang raja, inang soripada. Dohot bere angka ibebere. Nomor onom, manortor huhut pasahat hata pasupasu ma raja i tulang Nababan. Acara nomor pitu, tortor sian raja ni dongan tubu, Tuan Delimang Simanullang. Acara nomor ualu, mandok hata huhut manortor, pasahathon hata huhuasi raja i, Raja Pareme Sinambela. Nomor sia, mandok hata huhut manortor, pasahathon hata huhuasi sian pomparan ni ompunta Raja Bonanionan Sinambela. Nomor 10, mandok hata huhut manortor Raja Bius, huhut pasahathon hata huhuasi sian raja i Toga Marbun. Nomor 11, mandok hata huhut manortor raja i Toga Bangkara. Nomor 12, mandok hata huhut manortor raja i Toga Sihite. Nomor 13, mandok hata huhut manortor raja i sian Toga Simamora. Nomor 14, mandok hata huhut manortor raja i haha doli parjabu suhat ni Pamuharaja Simanullang Sinambela Tuan Nabolas. Nomor 15, Manggoari hata tangiang, hata pasupasu sian boru ni horja Sinambela Simanullang, Sinaga, Nainggolan, Simbolon. Nomor 16, mandok hata huhut manortor hulahula ni horja Sinambela Simanullang, raja i Pasaribu. Nomor 17, adong do panjouon mandok hata huhut manortor di hahadolinta Sihotang Naibaho, dongan tubu aleale na adong di Bakkara on. Mauliate hami do annon tingki. Nomor 18, tortor hulahula pangolian ni anak ni Pamuharaja, anakna na opat i. Pasaribu sian Juara Toba, hulahula Nababan muse sian Raja i Jolma, Lubis pangolian ni Datu Tala, raja i Purba pangolian ni ompunta Bona ni Aek Simanullang. Nomor 19, mangampu ma annon hasuhuton sude. Nomor 20, ditutup doa dohot gondang sabangunan. Songon i ma tertib acara na boi hupatupa hami na sian bona pasogit di Bakkara. Molo adong na lobi hurang, boi do tatambai. Adong na lobi, boi do tahurangi. Annon tabaen ma acaranta secara singkat. Molo ditortor suhut i tabaen ma singkat padat. Molo adat di Bakkara on, jolo singkop do raja bius, sude marsara, baru marsipanganon ma hita. Unang tabaen songon ulaon ni angka dongan na asing. Dijou raja ni horja, raja ni bius, alai mangan jam 3. Ulaon ni Pamuharaja ndang adong songon i. Jadi hita hasuhuton do harus mengerti, ate angka amang da, tabaen ma asa singkat-singkatna. Jadi hulanjuthon ma, mauliate ma muse tu mambuathon lagu mars. Mauliate ma, Ompung. Rap jongjong ma hamu pinompar ni ompung, pinompar ni damang, Juara Toba, Raja i Jolma, Datu Tala dohot Bona ni Aek, rap ro ma hamu mandok, ro hamu mandok dison. Hulahulanta hami, ro ma hamu amang tu atas pentas on. Oke.